Estoy con Javier. Javier está desde hace muchísimos años con un diagnóstico, primero que todo, de fibromialgia. Y lo más importante, no duerme y tiene una contracción y dolor, migraña en toda la región craneofacial. Descríbeme lo que sientes. Oye, Con toda la sinceridad como me lo estás diciendo. Bueno, primero no duermo, fue la ojera que tengo porque no duermo. Tengo una presión como si fueran morados, aquí, aquí y aquí. Y toda esta parte, toda como rígida, el músculo como todo tenso. Y bueno, cuando me paro, es como si tuviese tortícolis. Cuando empiezo a caminar, que empiezo a hacer días que más o menos se